Moni wa chimwemwe kwa nonse amene mukutsatira Times. Programu yake ndi programu ya Tikudziweni, ndipo ndikulandireni kwina konse kumene muli, komanso chisankho chanu choyisankha Times kuti ikhale liwu limene mukhoza kulikhulupirira nthawi zonse, ndimanena kuti nchisankho chabwino kwambiri. Programu ya Tikudziweni timakubweretserani anthu osiyanasiyana amene mmadziwa ndi zinthu zina, koma timabwerano nawo tsopano kuti mudziwe ndithu moyo wawo ngati wa anthu, chifukwa asanakhale chimene alicho anabadwa ndithu kumabanja nawonso ngati wanthu, ngati mmene mulili inu ndi ine. Ndiye timakhala ndithu tucheza nawo kuti timve ndithu kuti kodi umoyo wawo ungota. Lero ndakubweretserani mlendo amene ndiwochititsa chidwi kwambiri. Ine sindikudziwa zoona kuti kodi program imeneyi zonse zimene atiuze nzoona, kaya zikhala bwanji, koma inu ndiyene tiye tingotsatira tione kuti kodi zinthu zake zikhale bwanji, chifukwa munthu ameneyi ngodabwitsa kwambiri. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani ya zisudzo, komanso ndi mmodzi ndithu mwa akatswiri pa nkhani yokhudzana nzoyimbayimba, ndi mphunzitsinso. Kuoneka kuti luso lilipo lambiri. Ndetimva pano kuti ma character amenewa ku music akati ayimbe amayimba zina zake, akati achite masewero amachita zina zake, ku kalasiko, koma anthu amaziona zinthu zimenezinso motani? Amafumu Matiki, ndakulandirani kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mutuza zoona, koma chwatu inuyo eti inuyo zimasoweka ndithu jaji pabwere Baibulo apa kapena Qurani, mutigwirire kaye ndikuchitira malumbiro kuti zonse ndinene muno zikhala zoona. Sinze monena kuti mmene mmandiyitane ndikuti ndibwere, nanenso ndimaopa, ndati, "Ah, kodi iwowa akutiyitana kuti afuna kati ziwe ine zaka zonsezi kuti anthu anali atiziwe?" So yeah, ikhali imene yabwino. Zikomo kwambiri. Now, mafumu Matiki, so Aubrey Mafumu Matiki Makhoza. ndi ndani? Ndipo taonani, Aubrey Isaac Mafumu Matiki, amene ndi mwana woyamba mu banja la ana 5, and tinabadwa kale kuti tizayamba kumauza anthu apo no zaka mwakuti mwakuti. Anthu angomvetsa zambiri. Anthu aopa monena kuti atakhulupirira kuti ayi, mwinaso nthawi zina zacho kuzisunga ndi kwachani, ndi nkwabwino. Chifukwa ifeyo ndithu ndi kale. O, inu mwazisunga? Kwambiri. Kwambiri. Chabwino. Kwa basi mphamvu. Zambika zabodza zija. Kwambiri. Koma sukulu yayenda motani kufikira tsiku la lero, mafumu? Ndiponso kuti ndiziyitchula imodzi tichedwanso. Imene manenera muja kuti patakhala kuti pafuna panenedwezo, imene tingoitenga sukulu yokha, tingokambirana siku imene za sukulu, kapena tingotenga music yokha mpakana siku imeneyo. Chidule. Koma mothawathawa, Tingotero kuti 8 munalembera kuti, secondary munapita kuti? Tingotero. 8 panali masukulu angapo. Kunali Biwi Primary School kulilongo kumene kwe, St Pius imene ili Blantyre, komanso Nsodi imene ili Chiradzulu. So mutha kuona kuti imene ndi 8 yokha paja mukuziwa kale ija. So imani kaye. 8 ime kubwereza ate. Ndimafana ndikuwuzeni kunena kuti nthawi ija yakale it was so difficult kuti munthu ungapange ukapita ku sukulu uje uita utakhoza, iwo amakupasa mpata utani, ubwereze moto patapo. Ineyo ndithu bwaje ndikuwuzeni, ndini ma certificate awiri a standard 8. 8 mone yakali ya 5 yena kuponya na pang'ono imene jaso nakayitani, nakaitenga. Nde anausankhiraniro kuti? Right, zitapanga chocho tinapita kumachero kuti Tsabango. Tapita kumene kuja, taphunzira kuti anthu ndithu ambiri, mpaka na form 4, ya. Kenako? Tachoka kumene kuja, so sitinapita ku university one time yayi. Ndiye tinayamba no kupanga za ma profession. Ya, tapanga ndithu za marketing at chartered standards, komanso public relations and ndi tina ta strategic management, tambiri tambiri. Koma, koma public relation akadakulemba ni ndani kumakhulupirira kuti public relation officer amasunga chithunzi ya kampani? Nde inuyo ndikumanena ndithu, ayi, ifeyo tikuthokoza inuyo nonse mwakuti mwakuti, bwinobwino ndithu. So mutaona sitinamalizetu. So ndikuchokera popo ndiyeno University of Malawi kumene kujakonso professionally kukatengano business communication. Eya, kufikirana pano ndi student iso panonso wachaniso wa development. Communication at postgraduate level. So mutakumvesesa mmene manena kuti tikakamba nkhani za sukulu zibwanji tizisiye kaya. Andiso chimene manena kuti sanene nkhani zimene kuziwa chati. Malawi muno munachuluka anthu aboza kwambiri. So kuli anthu a fake ambiri amene amanamizira nkhani za sukulu mwamwayi. Munthu amene mwina apa very very authentic and because of that, I mean, nkhani za sukulu they are not the issues that I emphasize. Zimene simbalimbana nazo kwenikweni, ya chifukwa chokunena kuti even amsizi mnamuziwa Mafulu Matiki chifukwa cha sukulu nga? Ayi. Ayi, pamene ndinama. Yayi. Ndinama. So ife ndiophunzira ndithu kwambiri. Osati kongolawaso ya. Mafumu Matiki amene ndinamudziwayi, ine poyambirira Mafumu Matiki ndinamudziwa ngati wazisudzo. Kenako ndinazadabwitsika kwambiri kutuluka china "Saulo usamulole, Saulo usamulole, Saulo usamulole, banja lake lagwedezeka." Mukundikumbutsa nyimbo zoti even mwini wache ndinayiwala. Ndeni Chifukwa nyimbo zime Kodi mkulu yonso ndiwoyimba? Achina o khirise Wakwatiwa ndi mambala. Now, artist mwa inu anadziwika liti? Tikakamba za artist, ndeti kukambira nono za uyuyu katswiri pa zisudzo, katswiriso pa zoyimbayimba, anazindikirika liti amene? Choyambirira ndinene kuti zikomo kwambiri Mulungu, zikomo kwambiri makolo ngakhale chibale, chifukwa chonena kuti ine kuti ndinene kuti no art ndayiyamba litete likhala boza, chifukwa ine performance yanga yoyambirira ngati artist tinapanga adopt production ina yache amati Mwambi. Nthawi imeneyoyo kuli Amuhangu Salvation Army, anabwera ku Mikolongwe kale ndithu kuzapanga za Mulungu pa festival, komanso kuphatikizapo anapangapo sewero, and sewero lina limene anapanga nthawi imeneyo limatchedwa kuti Mwambi. It was about polygamy. Kuti kale kapena ziphunzitso zakale za theology zimakana nkhani ya polygamy, so Mwambi anali ngati character amene anali akazi awiri ndipo amakumana ndi mavuto tani osiyanasiyana, ndipo kuna nyimbo yache, in fact, mayina zomapasana mayina ine abwana mayina namba kupasidwa ndi mwana khale, and zina anga loyambirira la art linali Mwambi, chifukwa tapanga sewero limene lolo Mwambi, chifukwa cha nyimbo imene anapanganso nthawi imeneyo a Muhango Salvation Army ana nyimbo inaje ndithu inaje amati kuti "Iwe iwe Mwambi, Mwambi iyaya, tizagona limodzi Mwambi iyaya, ndikudyaso limodzi." So inali nyimbo ndithu imene amayimba kuti no akazi aja, they are trying to fight for the love for this man. So that should be the birth of drama. So drama ndinganene kuti nonamba panga drama as early as 7 8 years. And ndikunena za ma role oti no ndi nthawi imene ndimati ndikasewera role imeneyo basi yakwana anthu. So it has been that very early. Yeah, so tinganene kuti drama yayambira pamenepo. Musician adayambira pati? So pano ino msinze muli apa, ndizovuta kwambiri kwa anthu amene amamvesesa kuti art ndi chani kuti munene kuti drama iyi kapena kuimba ndi uko. In other words, these things, they are supposed to be Zimayenda limodzi. Zimayenda limodzi even kuyambira, even mutati mufufuze bwinobwino background yache, muona kunena kuti music komanso drama ni munthu ndi mbale wache. That's why they all belong to theatre family. I think there is sense, chifukwa timadabwa ndithu kutchankolo anthu ambiri amene amachita ku performing arts uku amasekedwa nthawi ina kuti amakhala kuimba nyimbo za magulezi, pena basi azigudubuka pansi, ndi umati, "Ah, kodi uku maphunziro nkumatheka ndithu, anthu nkumatenga madigiri, nkhani zake zogudubuka gudubuka, zovinavina choncho?" Nde ya. Ndithu, so uje ndinene kuti no music, ndinene kuti no drama inayambira pamene popo. Music, abwana, I've been a traditional dancer kongoti anthu samaziwa. In fact, ineyo skill yanga yoyambirira kuti anthu achite identify inali dance, inali dance, tradition dancer. And traditional dancer tikunena kuti no the kind of kulowachire kukale tinali ndi wina wache timati ndani, amavina ngati vimbuza, mamukuzi wamene cha Simon. Mamuza Simon. Ayi. Imene ndi mtundu wa dance imene imakhala ndi vimbuza, samavina gulu, amavina awiri awiri. So ineyo kuchilomwe kuli dance imene imachita kuti no mazoma. It's a traditional dance, it's spiritual dance kind of. That is the first dance imene ndakhala ndikumatani ineyo. Ndikuvina and isi poti ndiovina awiri awiri ende you show skills, chifukwa ndi dance jaona kuti you need kumamvesera kuti mabita kuenda bwanji, kuti pepa yakutepo bwanji. Murero. Ndikuwuzani kani. Ndikuwuzani kani, that's the kind of introduction imene ndakhala nayo ine ngati ndani, ngati fana. So nkhani izi ndizona kuti nene kuti liti iyayi yache ndikale. Ndikale. Ndiponso ndizosakakamiza. Now, Yes. mukutsatira kwanga kwa zoyimbayimba zanu, ngakhale kuti dziko mwina silidziwitsitsa kwenikweni, koma ine ndikudziwa ndinu amene munambweretsa Princess Esnat Chitsulo poyera ngati oyimba. Ndiye mwana Bakira nyimbo achita chindendelinde akatulirira make Princess. Kuti msinze. Yes. Inu nkhani zimene zozo maziziwa? I follow music. I follow music than you think. Ah, chifukwa idedi nthawi imeneyoyo kuli Kazebe amuza Elton Kazebe. Anali ndi studio. Nthawi imeneyoyo. Rem Studios. Rem Studios. Nthawi imeneyoyo malemu Joseph Tembo aliko akumasinthana ndi Colin I. And Munapeza bwanji Princess Esnat Chitsulo? Komanso ma videos anu munaoneka group ya Fikisa limene ndikukhulupirira zoti inu mwinaso simunkadziwa zomwe atakhoza kudzayimba. They are the ones amene anachita choreography mu music yanu. Anthu amene wamunapeza bwanji? Ndipo bambo, ndikuwuzeni kunena kuti nthawi imene achita Colin Ali amene tikunenawa, achina Joseph Tembo awa, malemu, may his soul continue rest in peace, akuyimba, chimene chinachitika chona kuti anthu amakhala kunena kuti no talent, anthu amasata talent. Amene iyi Chisuloyi, choyambirira tiyambeza Chisuloyi, she's my homeboy. She's my homeboy, amene ndi my home girl. Amene iyo timachokera kumozi tonse, kuchirazo. Ya. Kwathu paiti kuchirazo. Kwanu kuchirazo. Tonse nditi iwe chachifani ndi kwa nchema uku, ku Paramount. Chamana iye chamachokeraso banja laso la chifumu. I'm not surprised kuti pochokera pa Esnatipo kuzasandukano principal, princess. Kuti ananchotsapo Esnat. Ine ndimamudziwa amene. Chifukwa chonena kuti nona Yesu paja amachokeranso kubanja kubanja la chifumu. Kunali ku Rem Studios. I think nthawi imeneyo nayenso anali kusakasaka luso lache la mayimbidwe, chifukwaso sikana mita loyimba kwambiri. Kwambiri. Luso anali kusaka, luso loyimbalo asana yamba mina za gospel also. Ndeti ndakupana ku studio koko nyimbo bambo zilo zinachitika, nyimbo yayimbidwa, mwanasikana anayimva, ndipo iye kukhala kuti no, she's got the background ya Chiromweyo. Komanso amaziwa kunena kuti kodi tikamayimba nyimbo ya Chiromwe imene ikulowa direction imene iyenera kuti zimveka bwanji. Ndi atangoimva nyimbo ija, even iso yekha inamuchita motivate. She actually volunteered herself, No, na nyimbo iyi ndikufuna ndiyipange nayo back." That's how interesting this issue was. Anabwera yekha ndikunena kuti ayi, ineyo ndifuna nditenge nawo gawo mu nyimbo iti, nyimbo imeneyi. Pamenepo ndi pamene ndinamuziwira amene Princess Esnat. Princess Esnat Chisulo. Komanso interestingly, Esnat amene Chisulo iyi wachizanso kwambiri ndi ma sisters anga, kumene ambache pachizungu tingani kuti ma distant cousins. Amene wawa monga nanena kale kuti no, amene wawa they are the azibale wa the Hankes, chifukwa tili ma products ena ache azibale naye kuchokera kwa Hank, so they are part of my family. So achezapo limodzi ali ana, so it was like an extension kunena kuti ndotaziwana za kubanjaku. So panda kumanaso ku studio, ndiye atandiona, "Ah, blaza, mwatani?" Ndati, "Basi zoimba lii dikiraniso naneno ndikutanini." Tiye nazo. Ndikusamale. Afikisa. So pano afikisa potifikisa mukwanena lerolo mmene mutapanga brand that way. Koma nthawi imeneyoyo kunali ma dancing troupe ambiri, andiwo aja amachita kuno village dancing troupe. Ndiye mmene timaganiza zona kuti no, let us come up with this video, tijambule video imene iyi tipeze ma dancers, anyamata amene napeza ineyo kuti atha kuvina mmene momo anali amene yayani a village. Nthawi imene asana gawanikane yani, ndi pamene ndithu as time went ndimene amatani amazasandukano Fikisa. Fikisa. Ah, chabwino. Nimuthanso kuona kunena kuti no, pali zofanana zambiri pakati pa jina imene amayimba iwo aja ndi zanuzi. Mwaona pamene Kwambiri kwake. Mwaona pamene. Kwambiri. Chabwino, ndifuna tipite ku break. Tikachoka ku break iko ndifuna kuti tikambirane nkhani yokhudzana ndi Masewero apa wairesiwa kuti amene wawa mudawayamba bwanji, anauchita na expose ndi ndani? Ndi zina ndi zina. Ma challenges amene mmakumana ofika inuyo tu. Sopano chabwino, tati sima tilipite ku break. Tipite ku break. Bola tisapite kutali, chifukwa nthawi yamata kupita ku Ayi. break. Break iyi sikhala yayitali. Kukathawira kokosa abwera kosa. Apa chuchitika ndi go for break. Tikachita go for break, tione kuti tiyipitirize bwanji. Iye nkhani yako ifasina bwera sanaje ndiye mwina ku break kuti kaje nawo konko. Chabwino. Kuti tikaone kuti ku Times mmaji yako chani. Makamaka. Thanks. Imeneyi Tikudziweni, ndipo tikudziwana ndi a Aubrey Mafumu Matiki amene ndi katswiri pa zaluso, ndi katswiri ndithu kumbali ya zoyimbayimba komanso nkhani ya zisudzo, komanso iya nkhani za communication ndithu ndi mzwanya wake ndithu. Ndeti kucheza nawo pano, nde anakupangani introduce ku radio plays ndi ndani? Chifukwa anthu amene timatsatira bwinobwino zimachitika, timamva ndithu Stanley Ngoma mmenemo amene amachita zache. Mutili tonse timamvanso ndithu mkulu wina wovutitsa kwambiri, Jawadu. Andi mu mbali yanga, character imene inatchuka kwambiri, Mlelemba. Zikomo kwambiri. Anakupangani introduce ku radio play, masewero apa wireless, ndi ndani andi zinakhala bwanji? Ndipo ndinene kuti ndithokoze apsinze buli apa kunena kuti moyo wa munthu, nchifukwa chache amanena kuti even mwana samaleredwa ndi munthu mmodzi yayi, amaleredwa ndi anthu ambiri, and that's typical of In what fact, nchifukwa ukabadwa mwana pamudzi amati, "Pamudzi pathu pabadwa mwana wathu amene." Inde. Monena kuti no, ine mukamandiona ngati munthu wa talent, ndine ndithu product ya anthu ambirimbiri. Inu amache mnamva za Marvin Hanke amene anali kaswiri wa Theatre of the Air. Kwambiri. Komanso masiku aja In fact, alinso ndi studio, Audio Clinic. Komanso ndi munthu amene wagwira story workshop kwa nthawi itali, andi pakati pa amagwira ndi azathu. Ndikutsata bwinobwino. Monena kuti no, makaswiri enieni amene ndimangotanda kuti anthu nanga amene mwina simapasa mawozi, simapasa zosiyanasiyana amene zimakhalira, koma amene wawanda akaswiri amene ine ndakhala ndikuwaziwa as early as the 90s. Monena kuti no, ine even ndili mwana ndimatha zoti no, nati ndikazafuna kuti ndipanga ati masukulu ndati kuli anthu awa. Kale lija kunali program ina amati Ace Toto. Eya, AIDS Toto yakalekale, nthawi imene HIV itangobwera kumene ngati vuto pakati pathu. Ndipo the first communication kwauza anthu kuziwa kuti ikunja kuno kwavuta, program imene amapanga produce anala Marvin Hank, and a Marvin Hank anandipasene mwayi wokuti ndikapanga ma audition. Chifukwa ndikudaba kuti ati amasiku ano kama audition anthu akwaziwa, ndinapita mimi kupanga ma audition. Sinamva kuti ati inuyo azisudzono mumango mama kakakhala atsikana akuti mumango wauza zona ati kumane nthawi ina yake. Akuti ma audition amene Ma audition amachitikira konko. Ah, ndezi kumapita pati zimenezi. Usiku mmahotelo muli malo ena. Ah, ndi zimene zimapitisa anthu. Sindiudziwa. Yeah, so ndikunena kuti Koma ndinamva. Ndikunena kuti ndipo akatenga napita kuma hotel umene kokwete zimenezo si ma audition, ndi ndikukuuza. Iyi inali audition yabwinobwino. Even ngakhale lero, when the practice imayina kuti anthu aziziwa azipanga ma audition, koma nthawi imeneyo ife tinapanga ma audition, ndiye tapanga ma audition aja ndinapeza kuti ayi, zinthu zayenda ndithu. Anandipasa ku role, although it was not very very outstanding. Anandipasa ku role kumene kucha, ndiye tachoka pamene paja ahanke, ndikuchoka pamene paja ndipita ku story workshop. Anapita ku story workshop, kunali maprogram awiri amene anayambisa. Kunali Zimachitika ndi Titonse. Titonse. Eh? Ina imauluka Saturday, ina Sunday, ma 7:30 madzulo. Mwasoka kuti nanga sijazija za ezizoto zija ndizona kuti zodalira ma donors, eh? Yes. And ma donors nthawi zambiri sikuti ndi anthu okhulupirika iya. Akati zathu zathera pano, ndio tikhani ma programs ndi zinato zinathera pamene popo. Amayima, eh. Amayima. Ndi kuchokera pamene popo tinapita ku story workshop, ndi ahange kumenya kutiitana, ndinso sikusaona kufika kutenga ma role ya anapanganso ma audition chifukwa even munthu utakhala ndi wa talent anthu wanji, koma kukhala kuti kuli project imene ili yatsopano, the standard kapena the practice is that kuti mukapange chani, mukapange ma audition kuti aone kunena kuti kodi inuyo ndi mutha kuchita fit into that. And that's why ndakuwuzani inuyo kunena kuti no, whilst Mlelemba is very very dominant kapena profounded, but the thing is kuso kumbuyo kusitasiyana ma character ena ambiri mbiri, ambiri mbiri. Koma nkhani yake ndoti before you go kuti ukasewere role imene jayo choyambirira imakhala chani, audition. So ndikupita kumene kuchako kukasewera nawo Zimachitika, kukasewera nawo Titonse. Nthawi imeneyo mbali yanga sinatanipo, sinabwere. So ndinganene kuti Marvin Hanke ndi maproducers ena, Expose. Including Woston Sangala. Marvin Hanke, Woston Sangala, these have been very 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 critical people, makamaka nkhani yanga yachani, ya radio drama. Ndi Nthawi zonse simunayambe mwakhalapo ndi character yabwinobwino maseweromo. Chifukwa chani simunakhalepo bwana pena pake? Nthawi zonse mumakhala munthu wosokoneza. Ndinu munthu wabwinobwino, amulere. Aha, ndinene chonchi. Choyambirira, ananga simunena za pa wireless, eti? Inetu munthu inenso ndisanafike pa wireless, pa stage so ndasewerapo professionally. Ndasewerapo ndi Akhumbata Ensemble Theatre, Didu Chisiza Junior amene. Kuchoka apo ndaseweranso kuna Zikambe. I'm talking about very very critical roles. Right, ngati kuna Zikambe ndasewerapo mu Breaking the Pot, which was actually an international production. Inapita ku South Africa ku festival, and do you know what happened there? Nali headliner. Kupanga perform ngati lero. We are talking about an English production here. Manipesesa? Ende tinasewe. So pano izi zonena kuti no, zamulerema kuti sizaubwana zedi chifukwa cha environment kapena ndi mmene mukuziwira ati angatani, ati angamene kuyendera. Koma ndithu zaubwana, masuti ndavalapo ineyo. Zona. Zachizukumenya masuti, kuvala bwinobwino, oyi oyi oyi. Komano kwanuko mukakhala ndithu ndinu munthu wabwinobwino oti anthu amatha kukhulupirira ndithu kuti. Okay, ndiye ndikuuze tsopano. As if that is not enough, anthu ife tikuchokera banja la chifumu. Pani pakhani imene kutanda zonse ndinakuuzani zija, machopa aja, achina mazoma aja, ndichifukwa kuti pa nyumba apo, chifukwa ndi pa nyumba pa mafumu pamavinidwa apo zichizo zimenezo. Mukapita muzina aliyense, all tradition dances samavina pa nyumba pena paliponse, zimavinidwa pa nyumba pa fumu. So pano ifeye monga ana ng'oma zija, khaza chinamwali zimakhala kuti zichani, zili mbembwe. So the introduction to masaundi, mabidi ndi zina zotero zinachitika at the tender age. Ine ndikuuzeni, amchena amsinzi mwene apapo, wina aliyense pachibadwa ndi artist. Mazuwa zimenezo. Ehe, kwambiri. Wina aliyense ndi artist. Chimene chimavuta ndi passion. Kuzizindikiranso. Ndi Uli mbali iti. Ehe, chifukwa ine ndikuuze apa kunena kuti munthu khale artist wabwino, chinthu choyambirira ndi kuzichepesa. Munthu wokula mtima, you cannot do art. Uje, you know my profile to date. It's kuti ndizachipwirikiti yani. Ayi. Koma I still play art today, and pali mafomu awa, music, drama ndi zina zote, chifukwa chonena kuti mbuyache art, art ndiye ifeyo, art ndiye chani, art ndiye moyo. Koma kuti munthu sopange art, chofunikira kwamangwana kale ndi kuzichepesa, chifukwa ngati munthu sikuzichepesa ndikovuta kuti utha utani, utha kupanga art. So mukamaganiza za mafumu matiki and kumaganiza kuti there is transfer of ma character amene, possibly that could be the case, kuti pali transfer mwina mache yama, possibly that would be the case. But one thing that should know is, abwana, chinthu choyambirira ndi passion. Ndipo tonsefe pa dziko lapansi panopo we are artists, chifukwa chimene mukaziwe, being artistic is being closer to God because you create something which has never been there before. Pamvetsetsa palipo? Komanso art ndi imenetu imatipasa ife chithunzithunzi cha chikhalidwe. Art is actually the fountain of our culture. Ndi chifukwa chache nthawi zambiri anthu akamapanga art mosanzira zakwina, timakhala tikutayapo chani pachapo? Timakhala tikutayapo chikhalidwe heti gacha kuti pati gacha masakacha ndi chikhalidwe. Chikhalidwe. Zimene tikudya, zimene tikuvina, zilankhulo, khadi zama ndi zina zatero. So I would assure you kunena kuti nkhani yayikulu kuzichepesa. It's not easy. Now I know. Amlemba ndi wokwatira, ali ndi wana? Ngakhale kunena kuti nkhani imene ndabwerera pano si nkhani yekuti kuti ndi ana. Nanga za anthu akudziweni? Ah, anthu ndingokuwuzani kunena kuti one of my daughters ndi Princess Matiki. Ah, that artist. Tsopano inu mukandifunsa kuti ndi ana, pa mundifunsa kuti Ah, so Princess Matiki iyayi, rapper, watulutsa nyimbo ina yake akuti chani, lokolo, inaso akuti chani. Watulutsa nyimbo posachedwa. So pano chabwino, amene iyo amene mukumutchulayi, I think under normal circumstances by now anayenera kuti atakhala atamalizanso naye sukulu yache. Kuchanko. Kuchansala. So pano ndiye kuti chabwino libere panopo, chabwino kuti yabe nkhani za ana. Simuzoti tiyenaso nkhani 30 minutes ndizikokamba za family basi. Ii, chabwino, limene tiye mtiliseni. Mlemba amapita tchalichi? Ah, ine ndiwopemphera, chifukwa ngakhale malemba amanena kuti chisiru chimanena kuti kunja kuno kulibe chani? Mulungu. Pechacho sichikhala chamasewera iya. Chikhala cha malilime, malilime, Pentecostal and Jesus Christ. Ya moti kutero kwa papo iniwo mayi wamvano, matengeratu inu mukhale mayi bwanji, mukhale mayi oyendera. Ah, inu mukhale mayi oyendera. So tawerengani Miyambo 6. Ndiwerenge Miyambo 6. Miyambo 6. Miyambo 6. Vesi ya 12. Ma. Ehe, tiyeni mawu. Pamiyambo 6. Mawu akulu akuti Tiyeni mawu. Zakuperekera nzache 7 zoyipira Mulungu. Even mawu khawo sakukuonesa ngakuti ngakhale kuti even ineyo kula mpikotha kupasiwa. Ndenu mukungoopa kuchedwa chisinu chifukwa chake. Yeah, ile imene kuchechi. In fact nkhani za challenge kapena nkhani zopemphera ndizovuta kwa munthu amene amachoka kuchira kwambiri kwa munthu osapemphera. Kumene kuja kunali John Chilembwe amene abadi missionary yonse. Mukazi munthu sikhala munthu osapemphera kufuna kukhale ngati ndani? Zosamveka. Zosamveka ka. Chabwino. Zosamveka. Kumene kujazo kuli ba chali cha ambiri, kumene kuli chali cha nakhule, chali cha mofolo, chali cha nda, kuli ba chali cha ambiri. Kodi munthu osakhala munthu opemphera. Mafunso otsiriza. Ntakhala kuti mwina ake ndakuitana niko kwathu, kukukonzerani chakudya chanje kapenanso mwina chakumwa chanje, nangasi alomwe ino pia sitinganeneretu. Iyayi, nkhani ya zakudya, chichonse. Chichonse. Ah, chichonse. Olo mwala kapena kuupatula mwala? Simanena zakudya. Manena zakudya. Chabwino. Ngakhale kuna favorite ndi zakudya zimene zili organic. Ine ngakhale kuti no kuti kapena maphika nyama yanu khani yachani kachanjanere, koma as long as zilibe touch yooneka kuti no ndizonena kuti no it's organic. Ah, inenso kuti kapena kuti ndingakudandauleriya. Ah, chabwino. Ayi. Chabwino. Ayi ndithu. Ma lighter moments amene mukhoza kufotokoza kuti fotokoza dziko teko matu awa pano ndezidayenda. Ah, mbuyache, ine ndikuwuzeni ma lighter moments, ndinganene kuti nena kuti no even kukumana ndi Duke Caesar Junior ndikukhala part of his cast, that was a light moment. Did I tell you, ineyo ndinganene kuti ndinali mmodzi mwa anthu amene ndinali model kapena ndinali voice model mu advert yoyambirira imene inapangidwa produce kumalawi kunoko ya Autoteller machine ndi Duke Caesar Junior. So mutha kuganiza kuti ma standards amene du anali nawo, ine ndikhala munthu wonena kuti ndimagwira ntchito sizi zamasewera. I know anthu amakamba za du, I'm talking about kuti no a proper celebrity kuti iyeyo amati amakamba komanso ngati pali ana ena aka talent, matikiso ali mutima ali momo. So that was a light moment because I think munthu amene iyo ndi goals of parents to an extent. Ah, chabwino. That could be also a serious issue. Of course, like my dad passed on liti imene 1999, right, kuzafikirana siku la lero and mwina make cha 1990, 1999 kuti mwina make matalent asanafike pena pache. So I wanted anthu amene ana Kuti kachita experience apindule ndi achite luso experience. lanu, yes. Iya, amsinzi ine ndikuwuzeni, ndafika siku la lero si timapanga art kuti tipindule. You'll be surprised. Instead, maybe I spend in the food. Kwambiri izi zikopanga kunena kuti we know kuti no art is culture, and if you don't show the people the way, kuti sizingaende bwino. So I wanted that, I mean, mwina mache kusokoloko, mwina tije pakobira zimene zati, tije pakobira zimene kusokolo, koma pano pia timakupanga zikuti anakondwere basi. Ayi, ndakondwera nanu kwambiri a Aubrey Mafumu Matiki kuti tacheza mpulogalamu imeneyi, program yati Tikudziweni, komanso kuti munatipatsa nthawi kuti tilankhulane nkhani zofunikira ziwiri zitatu. Zikomo kwambiri. Kufikiranso sabata yamawa pamene programu ngati imeneyi yati Tikudziweni idzakufikeni pano, ndingonena kuti tapitizanibe kutsatira mapulogalamu ozona zedi amene Times yakukonzerani. Programu itu ndiyofunikira kwambiri. Nanga inu Princess Matiki mukanayembekezera kuti akhoza kukhala mwana wa akulu amene ndimacheza nawo apa? Chinthu chosangalatsa kwambiri, ndikupati mwadziwa nawo. Ndikufikira sabata yamawa mudzabwerenso, mudzakhale pamenepo, mudzaone kuti tidzadziwane ndi ndani. Ine nanga dzina Fungayi Mutsinze. Mwakoma nonse, zimatha. participate in any of our programs, send your